صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء الشهداء والعلماء العاملين مشايخنا مشايخ. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. ومن ذلك قول أبي حنيفة والشافعي. ومن ذلك, bân panèka sabâgiyân dhâri ka'dhissa' sè èkahèlafèn ulama, قول أبي حنيفة, dhinèng dhâbuna Imam Abu Hanifah, والشافعي, bân Imam Syafi'i, في أرجح أقواله. È dhâlem palèng ongghulâ dhâbu-dhâbuna Imam Syafi'i, artinya ada kekhilafan. وأحمد, dan dhâbuna Imam Ahmad, في إحدى رواياته, sala sèttong bânnya' riwayat Imam Ahmad. إن الشفعة على الفور. Arèya, ya. Masya Allah. ومن ذلك, panèka sabâgiyân dhâri ka'dhissa', قول أبي حنيفة, dhinèng dhâbuna Abu Hanifah, ومالك, bân Imam Malik. إذا كانت, إن الثمرة, saongghuna samarah, wa'-buwa'an. إذا كانت, panèka bilâ bâdâ ponapa wa'-buwa'an, على النخل, panèka atas napa nyamana, bhungkana rè kennèng ghi'. Kènè kan kormana panèka. وهي, bân dhinèng ghi' samarah, بين شريكين. Panèka antarana duwâ' kanca. فباع أحدهما حصته. Pas ajhuwâl pasèra sala sèttong sè kaduwâ dâ' ka bâgiyânna. أن للشريك, panèka saongghuna kaandi' kanca, الشفعة, ponapa syuf'ah. Ollè syuf'ah sèttongnga nèka. مع قول الشافعي وأحمد, asarta dhâbuna Imam Syafi'i bân Imam Ahmad, إنه لا شفعة في ذلك. Saongghuna kalakowan panèka tadâ' syuf'ah panèka maujud في ذلك, dâlem ka'dhissa' ajhuwâl napa nyamana wa'-buwa'an nèka. فالأول, maka dhinèng sè partama, maopip nèka madhâmmang, hokom partama. والثاني, bân dhinèng sè nomer duwâ', musyaddid nèka mabârâ'. فرجع, maka abâli, الأمر, ponapa parkara, urusanna parkara, إلى مرتبتي الميزان, dâ' kaduwâ dârâjhâddhâ mizan. ووجه الأول, bân dhinèng wajhana sè partama, alasanna, عسر القسمة في الثمرة. Panèka malaradhâ adu'um neng è wa'-buwa'an, على وجه التحرير المبرئ للذمة. Atas jhâlân abersèyaghi sè mabebas dâ' katangghungan. Sè pas ngeppas ongghu ta' bisa èngghi. فكان كالبناء الصغير. Maka bâdâ ponapa sè wa'-buwa'an sè ghi' bhuru ghâpanèka, عسر القسمة neng è wa'-buwa'an, كالبناء panèka padâ bân bangonan الصغير sè nè'-kènè', الذي لا ينقسم. Sè ta' kabâgi, ghi. Bân ووجه الثاني, bân dhinèng wajhana nomer duwâ', ظاهر, nèka zahir. ومن ذلك, panèka sabâgiyân dhâri sè èkahèlafèn, nèka pon bâgiyân lafat-lafat napa hokom-hokom sè èkahèlafèn ulama. قول مالك والشافعي إن الشفعة تورث. Saongghuna waris, napa nyamana syuf'ah panèka waris. ولا تبطل, bân ta' bhâtal ponapa syuf'ah nèka بالموت, kalabân matè. Berarti yang akan meneruskan ghâpanèka ahli waris. مع قول أبي حنيفة إنها تبطل بالموت ولا تورث. Asarta dhâbuna Abu Hanifah, saongghuna syuf'ah ghâpanèka napa? Bhâtal, إنها تبطل بالموت, kalabân sabâb matè, ولا تورث, bân ta' èwaris. Pon. Wa ma'a qauli Ahmad bân sarta dhâbuna Imam Ahmad, "Innaha la tuwarrasu illa in kanatil mayyit talaba biha." Sarta dhâbuna Imam Ahmad, saongghuna sum'ah panèka ta' èwaris, panèka sum'ah, illa in kanal mayyit talaba biha. Kecuali lamon bâdâ pasèra mayyit panèka nuntut pasèra mayyit kalabân sum'ah è sabellunna matè. Jelas. Mon pon matè masa nuntut ya sampèyan. Mon samponna matè nuntut sum'ah, buru kancana nèka. Ngghi. Wah, nabâng sum'ah ya, ha? Kan buru kancana nèka berarti nèka sabellunna sèdhâ. Faraja'a, maka abâli. Ai kama fal awwal wal Habib. Artinya sè pertama, nèka madhemmang ala Syafi'i, atas orèng sè sum'ah, ngghi, wasani musyaddid. Pon. Wasalis, bân dinah sè nomer tello', mufassil. Nèka aberri' tafsilan, nèka mon sapanèka ta' pas langsung madhemmang, mahana rè kena. Nèka pon. Sè Imam Syafi'i nèka sè madhemmang. Karena napa nyamana? Ètarèma sum'ah ghi' ana' nèka. La tabtulu bil maut. Dhâddhi, napa nyamana? Orèng sè andi' hak sum'ah, Syafi'i ghâpanèka ghi' bisa, napa? Bisa dilanjut, ghi. Bisa nerrossaghi napa sè diteruskan bângatowana. Eppa'na upamana andi' misalnya ghi' terrossaghi dengan anèka pagghun andi' hak ngala'. Supaya ngala' kalabân paksa dhâri kanca sè anyar, ya kan, andi' kanca sè laju. Kanca sè laju nèka bisa ngala' paksa dhâri kanca sè anyar, kan ghi. Pon. Sanajjân kanca lajuna panèka sekadar hokom. Hokom mah, ghi nèka. Ongghuna sè kanca laju kan eppa'an, ngartè? Tapè ana'na andi' hokom kanca laju ghi karena sebagai ahli waris. Nèka madhab sapa? Madhab. Anèka bisa terjadi mungkin, mon mungkin, ghi. Bisa terjadi, tapi ada berarti, ghi. Tapi cek saya ngene, ghi, bisa. Wa min dzalika qaulu Malik wa Syafi'i wa innal mushtariya idza bana gharasa. Pon. Bima ishtarahu summa talaba Syafi'i as-sum'ah. Falaisa lahu mutalabatul mushtari bihadmi ma bana wala qal'i ma wurisa mudhafan ila saman. Ma'a qauli Abi Hanifah inna li Syafi'i ijbarahu alal qal'i wal hadam. Aduh. Ma' jauh gitu, nah. Panèka sabâgiyân dhâri ka'dhissa' dhinèng dhâbuna Imam Malik bân Imam Syafi'i bân Imam Ahmad, katello sapakat. Saongghuna mushtari, orèng sè mellè nèka. Orèng sè mellè sèttong-sèttong sè èkambulin, ngartè, ngghi. Nèka berarti mushtari nèka kanca anyar. Kanca Idza bana, bilâ abângon pasèra, napa nyamana? Mushtari. Wa gharasa, otabâ namen mushtari, dâ' kaju-kajuwân bima nèng bârâng ishtara sè mellè mushtari dâ' kamma. Summa talaba. Maka pas nuntut asy-Syafi'i pasèra orèng sè asum'ah rè kana nèka. Sè tarèma sum'ah, nah, asum'ah tadâ' ka sum'ah. Èngghi panèka kanca sè laju, sala sèttongnga kanca sè laju otabâ ahli warisa. Falaisa lahu mutalabatul mushtari bihadmi ma bana. Maka tadâ' panèka èkaandi' Asy-Syafi'i ponapa nuntut mushtari kalabân hadmi ma bana. Kalabân aghujur bârâng sè abângon pasèra mushtari. Anapa ghi polana? Karena bâktona abângon, dhingka abângon neng è andi'en. Ngghi. Abângon neng è andi'en mungkin. Nèka alasanna ngghi. Karena bâktona abângon otabâ bâktona namen, nèka namen neng è andi'en dhibi'. Kan andi'en, ya sabellunna sum'ah, ngartè? Mungkin sapanèka anona. Èngghi. Lahu mutalabatul mushtari bihadmi wa la qal'i ma gharasa, bân bhunten jhughân nyabut bârâng Ju-kajuwân dâ' kan lorè sasinamen mestari mudhafan hale èsandhârraghi ila samani dâ' ka arghâ. Ma'a qauli Abi Hanifah, sarta dhâbuna Imam Abu Hanifah, "Inna li Syafi'a." Songghuna-songghuna bagi Syafi', orèng sè pon ètarèma syub'ana kanca sè laju otabâ hokom nèka. Èkanto kèngèng ijbarahu, maksa mustari alal qal'i wal hadm. Bon. Wa ma'a dhahabi qaumin, bân sarta jhughân napa nyamana mèlèna mangkat dâri kennengngan sèttong kaum, artèna sebuah kelompok ulama, ila anna li Syafi'i, songghuna panèka bagi orèng Syafi'i, ayyu'tiya, ponapa ollèna aberri' Syafi'i hu dâ' ka mustari, samana siksi dâ' ka napa nyamana arghâna bâgiyân, wa yatruka, bân tinggal pasèra mustari al-bina'a dâ' ka bangonan, wal ghirasa, bân tatamenan, bi maudhihi, neng è kennengnganna bina' wal ghiras. Fal awwal, maka dhinèng sè partama, musyaddid, mukhaffif. Sè partama nèka madhemmang, ollè. Madhemmang ka orèng ka mustari. Sabâb sè dhemmang nèka mustari ta' ollè ètuntut, yâ. Wassani dhinèng loro musyaddid. Berrâ'. Wassalis bân dhinèng sè nomer tello', takhfif, panèka dhinèng nomer tello', takhfif. Dhinèng bâdâ unsur kadhemmangan. Bâdâ unsur kadhemmangan walaupun ta' pas langsung dhemmang asli. Bon. Dhâddhi, faraja al-amru, maka abâli wana parkara ila martabatil mizan, dâ' kaduwâ derajat mizan, tèmbhângan hokom. Wa min dzalika, panèka sabâgiyân dâri ka'dissa'. Qaulu Malikin fi ihda riwayataihi. Dhinèng dhâbuna Imam Malik dâlem sala sèttong riwayat, wa Syafi'i bân dhâbuna Imam Syafi'i, "Inna kulla ma la yanqasim." Saongghuna sadhâjâna bhârâng sè ta' katu'um ponapa, ha? Kal bi'ri wal hammam wat tariqati, somor, jeddhing. Sè kènè' rèya nèka. Wat tariq, war raha, bân napa? Ghilis, wal bab, bân labâng. La syub'ata fihi. Karena mon èbâgi, mon enga' ghilis, sapa ta' ngangghuy kènè'? Masa' ghilis 1000? Pèssè wa manèka. Pèssè 10.000 sapèda ta' èkendhâ'in. Jhâ' sakèng anu sapanèka. Maka Abi Hanifah, asartana dhâbuna Abu Hanifah wa Malik fi riwayatihi, sèttong riwayat Imam Malik al-ukhra sè laèn, "Inna fi dzalika syub'ah." Ai. Mon panèka dâlem ka'dissa' ponapa syub'ah. Fal awwal, maka dhinèng sè partama, mukhaffif panèka madhemmang alal mustari. Tasmil karena ta' ollè. Wassani musyaddid alaihi. Sè nomer dua panèka maberrâ' ka mustari. Karena bilâ la ollè syub'ah, buh. Dorong panèka. Faraja al-amru, maka abâli wana parkara ila martabatail mizan, dâ' kaduwâ derajat mizan. Wajhul awwal, bân dhinèng wajhna sè partama, anna kamalal intifa' al-masyru'ah. Saongghuna napa nyamana sampornana ka, napa nyamana ka ngala' manfaat al-masyru'ah sè akeran èsyariataghi, diundang-undangkan li ajlihi, karena ara-ara napa nyamana kamalul intifa' al-masyub'atu, ponapa syub'ah, la yahsulu. Nèka karena kan syub'ah nèka diadakan kan polana ta' napa nyamana. Kemanfaatan ta' bisa diambil sepenuhnya, ya. Ta' hasil ponapa ka'dissa' kamalul intifa' bisyiqsil ladzi la yanqasim, kalabân bâgiyân alladzi la yanqasim, ta' kabâgi ponapa minal bi'ri, nyatana dâri somor, wal hammam, bân jeddhing, masalan umpamana. Wajhu tsani, bân dhinèng wajhna sè nomer, husulul intifa' bihi walau min wajhin minal wujuh. Panèka hasèlla napa nyamana? Bâdâna kamanfaatan pagghun. Bihi kalabân alladzi la yanqasim, ghâpanèka walau bi wajhin, bân salajân kalabân sèttong jhâlân minal wujuhi, dâri bânnya'-bânnya' jhâlân. Pagghun bâdâ unsur manfaat dâri kana nèka. Ya, apa sè pas tadâ' manfaat sakalè jhâ' rèng can pangajiân sè ghu-lagghu ghellâ' tèka apa pagghun bâdâ manfaat ya, Kak? Nèka. Manfaatan panèka ta' bisa kapalangghâr kobâsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. قال الإمام Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari rahimahullahu ta'ala. Nèka bab mas'ul khuffain, ya, ha? باب مسح الخفين. Panèka bab ngosap sapatu duwâ'. Nèka jhughân ta' patè kaangghuy nèka, ka'dinto nèka, engko' la bâdâ, karena mungkin mon è daerah laèn ghi' pagghun èangghuy. Mon kita kan molaè ngajhi lambâ' ta' tao aghuna'aghi sanajjhân sakalèyan. Ghi. Ta' tao aghuna'aghi sanajjhân sakalèyan ngosap sapatu. Di samping mon è kantor, è kanan sapatunya bânnya' ta' nèng osap, ta' sah èosap. Ya, coba bânnè sapatuna SD rowa. Bânnè sapatu nga' kassa' kan iki. Kan kodhu ta' ètarbâsi aèng. Kassa' nyerrep. Dâri attas, dâri bâbâ maso' ka binggi, ya. هو dhinèng باب مسح الخفين nèka أولى من قوله مسح الخف. Dâri dhâbuna kitab asal, مسح الخف. Biyasa. Sabâb sè jhubudhiyân nèka jhât biyasa ngoreksi sè jhuwâdhâ'ân. Èngghi. Bahkan napa nyamana? 1000 orèng matè bisa èpakala kalabân sèttong orèng odi'. Pon, biyasa ghâpanèka. Imam Ibnu Malik amèmpè, ètanya'è, "Dâpa' ghân ka'emma sampèyan ngarang Alfiyah?" Dâpa' ghân dhâbu, "Paikotan," ya. "Paikotan Alfiyatabni Mu'ti." Nah, sala bânnè paikotan Alfiyatabni Mu'ti, ca'èpon, "Paikotan minhu bi alfi baiti," ya. "Paikotan minhu bi alfi baiti." Mennang ka dhin Ibnu Mu'ti kalabân 1000 bait sè lebbi samporna rè kan. Ghi. Pas, dâ' emma, dhâbu, terrossaghi, ta' bisa nerrossaghi, pas èbâlin. "والحي قد غلب ألف ميت," ta' èngghi. Orèng odi' kasorang nèka jhât mennang ka 1000 orèng matè. Èngghi, jhâ' rèng sè jhuwâdhâ'ân pon sèdhâ. Karè sè ngritik èngghi, ha? Orèng odi' nèka kasorang mennang ka orèng, "والحي قد يغلب ألف ميت." Kadhâng, sanèka masih bhender. Orèng odi' kasorang mennang ka 1000 orèng matè. Èngghi, jhâ' rèng la matè, biyasa. Imam Ibnu Malik ngarang Alfiyah ngako lebbi bhâghus dâri Alfiyana Imam Ibnu Mu'ti. Tapè penemmu Alfiyah pertama Ibnu Mu'ti, sabellunna ghâpanèka ta' ano rè kèna nèngghi. Dâteng Imam Ibnu Malik, la ngako lebbi bhâghus dâri dhin Ibnu Mu'ti. Coma setiap ulama nèka, setiap anu, bâdâ bhâi sè anu rè kèna nèngghi. Sè munafasah rè kèna nèngghi. Otabâ sè ta' akor kadhâng sèttong bân sèttong èngghi. Ghi panèka. Maka neng zaman Imam Ibnu Malik ghâpanèka èpadâtengngè bân Allah Ta'ala sèttong ulama ahli nahwu jhughân sè salalu adebat bân salalu nyala'aghi Ibnu Malik. Ghâpanèka Imam Ibnu Hayyan Al-Andalus kan. Ibnu Hayyan. Dâteng Imam Suyuti, ngarang ghi' Alfiyah, ngako lebbi bhâghus dâri Alfiyana Ibnu Malik. Adhâbu, "Paikotan Alfiyatabni Maliki, لأنها في أوضح المسالك." Alfiyana kaulâ bhâghusân bân Alfiyana Imam Ibnu Malik. Coma ghânèka. Nèka. Sè masyhur di antarana santrè pagghun Alfiyana Imam Ibnu, nèka Ibnu Malik pagghun nèka. Pon. Sapanèka jhughân bânnya', Imam Suyuti neng è zamanna nèka masyhur. Ta' patè akor bân Imam As-Sakhawi. Ibnu Hajar Al-Asqalani ta' patè akor bân Al-Qustulani. Oke. Nèka. Tapè tor kadhâng mon ulama fikih nèka bânnya', ulama fikih ngghi. Ibnu Abi Laila ta' akor bân Abu Hanifah ngghi. Nèka. Coma karena aghâma. Bâdâ sampè' soker karena aghâma. Karena sèttong bâdâ sè, apa, acampor ka pemerintahan dâ' kennengngan. Padahal mungkin ijtihad bhâghusân can sè anu, ngghi. Masa kita nyala'aghi dâ' kennengngan? Jhâreng sè jhubâ' ketika tak bisa melaksanakan kewajiban, kan ngghi. Samangkèn nèka ta' akor sèttong ka sèttong, panèka palèng la polana arebbhu' santrè. Arebbhu' santrè. Otabâ pèlèna bupatina ta' padâ, ya. Ha? Ghânèka sè èkatoka'. Cokop, cokop, cokop. Nèka. Imam sapa polè? Az-Zailai sapa? Imam Zailai nèka ta' patè Zailai mon ta' kalèro. Ini. Nèka napa nyamana? Ngarang kètab napa, Kak, sa? Ketemu di Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Karena maka tahrij sèttong hadis. Tahrij sèttong hadis. Ngarang kètab. Ketemu di Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Nèka ghairah, tamburuan, ta' tarèma rè kanan ghi. Ta' tarèma polana Imam Az-Zailai nèka mon ta' kalèro, Imam Zailai mon ta' kalèro. Ta' tarèma polana napa? Polana ngarang kètab madhab Hanafi nèka, madhab Hanafi. Nakhrij hadisah Kètab napa nèka? Pas Imam, nèka ta' tarèmana ulama lambâ'. Pas Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani nèka nolès kèya, ngarang kètab kèya, Asy-Syarhul Kabir fi Takhrij Ahadits Kasang. Nèka tamburu'na ulama nèka neng èlmo. Sèttong anu ta' tarèma nolès kèya nèka. Nèka. Bânnè urusan santrè. Bânnè urusan santrè. Mangkèn kadhâng atokar ta' akor nèka polana arebbhu' santrè. Ya Allah. Polana karena pala kala'. Apa? Karena pala kala'. Gerak jalan Agustusan kala'. Ngètang-bhâtang kala', ya. Pon. Grup nomor 86. 86 nèka sabhâligghâ 86, ghi. 86 nèka biyasana nèka anona kepolisian. Apa ya, hodai, hodana. Mi', nang, ya. Pelaku dan. Ampon. Nèka. Bâdâ sè konsè sabâgiyân nèka kènè' nèka. Alhasil kita panèka Ta' ollè ro'-noro' kèya ghi, panèka andi' ijtihad. Tapè sè jelas panèka ijtihad bhâghus, panèka. Bânnè urusan politik, ya. Bânnè urusan politik. Ya, bânnè urusan politik, bânnè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ya, kena. Ya, marè dimma, longghu ka dâlem ghâllu, ya. Hah? Enjâ', wah, iyâ, ta' marè, insyaallah. Ya. Engko' ghi' anu, ya, terros akhirnya ghi', nah. Arè engko' bâdâ tang kanca sadhâjâ. Lambâ' abit kanca ghi' bâdâ è pondhuk yang enten. Terros pas ngallè ka, anu, ka Darul Mustafa. Berapa tahun, Bang? 7 tahun, ya? Hah? 5 tahun, ini Darul Mustafa. Ini Habib Umar. Ini Tarim. Sabâb rèya Habib Umar pernah nolès nyamana engko'. Ya. Neng kitab apa, ro? Wiridan, ro. Khulasoh, ya? Hah? Neng Khulasoh. Habib Umar, ya, nyerrat tang nyama rè kèna. Ijazah ghi' rè kèna, lèbât kanca rè. Mandhâr kabbhi ngollèya barokana Habib Umar bân para habaib sè laèn. Nèka. Terros, yajuzu kèngèng al-mashu ponapa? Ponapa ngosap alaihima atas sepatu dua. La ala khuffi rijlin ma'a waslil ukhra. Bhunten ngosap sèttong sepatuna soko sèttong, asartana sèttongnga dâ' remma. Ngassa, asal ngassèn sèttongnga. Jhât kodhu du'an, kodhu èanoèn kabbhi ènggi. Nèka. Nèka ènggi nèka sèttong èlmo fikih sè ngajhi model lambâ' ta' tao alako sanajjhân sakalèyan. Ngghi. Bilâ dâpa' ka mardhika'aghi budak, napa sapa sè mardhika'aghi budak? Ngghi. Nèka jhâ' rèng adâ' rèng dhâddhi budak. Mon rèng mardhika ta' bisa dhâddhi budak. Sakèng carètana Suwaibit sè juwâl Nu'aiman dah. Ya. Bân fil wudu'i, osap nèka nèng wudu, bâdâna nalè ghântèng, an wasli rijlaini, dâri maswen soko duwâ'. Pon. Maswen soko duwâ' nè, ta' bisa maswen dâ' lesso sè mokka' bân samacem ollè. Wa ta'biruhum, bân dhinèng ajhur bhâsa membahasakannya ulama bi yajuzu kalabân lafaz yajuzu. Fihi, panèka è dâlem ta'bir nga' nèka tanbihun. Dhinèng aberri' peringatan ala annahu la yajibu la yusannu. Tasongghuna ngosap ka panèka sapatu duwâ' panèka ta' wajib ponapa ngosap, wa la yusannu bân ta' èsunnattaghi, wa la yahrumu bân ta' haram. Karena dhâbuwâghi yajuzu. Ghi. Yubahu rè kan ghi. Wa khussu ma yubahu bistiwa'i al-fi'li wat tarki ala sawa'i, lakin idza nawa bi aqdil quwa li ta'atillahi lahum. Tapè nèka, ketika meragukan sèttong-sèttong kèngèng ta' kèngènga, nèka lebbi bhâghus ngalakonè. Ngartè? Ketika bâ' ollè ongghu ya ngosap sapatu, mestinya harus ngalakonè pasana. Sopajâ mowang karagu'na atas hokom sè jhât lakaran la ampon ènyata'aghi bân tekka dâri Rasulullah. Kalakonè pasana. Wala yukrahu. Bân ta' èmakrohaghi. Lakinnal ghasla, atau lakinnal ghaslu, tetapi nadhinèng massoèn afdalu panèka lebbi utama. Lebbi utama pagghun yassaèn nga' sè biyasa ghânèka. Na'am, tapè, in ahdasa lamon hadas labisu pasèra sè ngangghuy sapatu. Wa ma'ahu bân panèka abhâreng orèng. Ma'un dhinèng aèng yakfi sè nyokobhân orèng al-masha dâ' ka ngosap malolo. Pakot maka bisaos. Wajib maka wajib ponapa ngosap. Kama tika hokom kaulâ sè adhâbu dâ' kama Ruyani, Imam Ar-Ruyani. Nèka ro'an dhamma, ghi bânnè Rawiyani, tapè Ruyani. Anèka sè langsung ajelassaghi bi dhammir ra, Imam Nawawi neng è akhèrra kitab Tibyan, ngghi. Ampon. Nèka, au taraka ba'dina sapa orèng al-masha dâ' ka ngosap raghbatan karena ta' senneng anis sunnati dâlem lampana Kanjeng Nabi, au syakkan, wariya bâdâ. Au tabâ ragu fi jawazi dâlem bennengnga ngosap, au khaufa otabâ tako' pasèra orèng, fautal jama'ati dâ' ka pottha. Èlang arè ta' kajâpo' ka kompolla. Au Arafata, otabâ eppetta dina Arafah. Au inqadzi asirin, otabâ menyelamatkan tahanan. Au nahwiha, otabâ saebbhut, fal mashu, maka dhinèng ngosap è bâktona panèka afdhalu, panèka lebbi utama. Bal yukrahu tarkuhu fi salasil awwal. Bal di napa nyamana, dimakruhkan ponapa tinggal ngosap neng tello' macem sè partama. Wa kadza, bân sapanèka jhughân, fima, è dâlem bhârâng, utifa, sè èatofaghi ponapa ma, alaihi, attas macem tello', kama, kadhi bhârâng afhama, sè aberri' paham, hu, dâ' kama, kalamuhum, ponapa dhâbuna ulama. Lakin yanbawi kama qalal Isnawi otabâ Asnawi. Sè biyasa Asnawi èngghi. Tapè, ahdan, kadhi bhârâng sè adhâbu, kala ollèna adhâbu Asnawi, ahdan, karana ngala' mimma, dâri bhârâng marsopon kalèbât ponapa anir ruyani maruyan napa? Yanbawi annahu yajibu fihil mashu. Songghuna kalakowan panèka wajib fihi, dâlem sè ghi' bhuru ghâpanèka, al-mashu, ponapa ngosap. Iyâ, fa yahrumu, mon wajib, fa yahrumu, ka haram, tarkuhu, ponapa atinggal ngosap. Nèka mon èhukumin wajib, kan berarti mon ta' èlakonè pas nang dhusa kan nèka. Kadhi orèng ta' senneng, wah wajib, malè senneng karena ta' senneng kalè lampan Kanjeng Nabi nèka pon la tandhâ. Tandhâna ka munafik nèka, wah. Oke. Ta' senneng. Raghiba. Nèka, faman raghiba an sunnati, orèng sè ta' lebur dâ' ka lalampan. Mon ghun ta' alako, tapè bânnè kèng polana ta' lebur, ta' masalah. Kadhiyâ orèng ta' abinè, èngghi. Ta' abinè napa? Èngghi karana ghi' napa, anu, ngajhi. Karana ghi' ta' andi' napa upamana biaya bân samacemma. Tapè bânnè kèng polana bâji'. Karana hadis apa? Faman raghiba, bâji'. Èngghi. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Orèng sè bâji'. Dhâddhi teka ta' abinè mon kèng polana kèng ta' bâji', bânnè polana bâji', kèng ghi' ngajhi. Mosok santrè paksa, mayu abinè. Karana mon ta' abinè, bâs, bânnè lalampanna, ta' bânnè golonganna Kanjeng Nabi. Dodot, dodot jalur. Wal karahatu fi tarki robatan aw syakkan ta'ti fi sairil rukhas. Bân dhinèng kamakrowan è dâlem atinggal karana napa nyama roba ghellâ'. Karana ta' senneng otabâ aw syakkan otabâ karana keraguan. Ta'ti panèka dâteng ponapa karoha fi sairil rukhas è dâlem sakarèna bânnya'-bânnya' ka, napa nyama, kamora'an-kamora'an aghâma ketika andi' atè sapanèka, aobâ dhâggi' hokomma pasana. Pas bhâghusân dâ' remma, èlaksana'a. Oke. Wa kharaja bil wudu izalatun najasah. Kalowar dâri dhâbu wudu, ponapa ngèlangaghi najis. Pon, ngèlangaghi najis, wal ghuslu bân napa mandi. Bânnè wudu kènan mon adus, ngghi. Walau manduban, sanajjân bâdâ ponapa adus ghâpanèka. Ay walau kanal ghuslu wa yahdifunaha wa yubqunal khabar wa ba'da in walau kasiran dastahar. Fala masha fihima. Maka tadâ' ngosap è antarana sè duwâ', neng è dâlem sè duwâ' ngèlangaghi najis. Mon najis ta' osa, ta' ollè osap la karana saèn, ngartè? Sampè' najis hukmiyah sakalè, ta' ollè èosap, ngartè? Masa' èosap ngèlangaghi najis? Bhunten, kan? Kan sanajjân najis hukmiyah. Dâri ma pagghun? Osa maghili aèng, kan? Nah. Li'annahuma la yatakarrarani takarrural wudu. Karana songghuna sè duwâ' ngèlangaghi najis bân napa panèka pas nèka ta' li-bâliyân kadhiyâ li-bâliyânna wudu. Polè di samping panèka kan ta' konsep atè ta' cè' segghut enga' napa. Enga' orèng awudu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Asy-Syaikh Muhammad Amin Al-Kurdi. Song Tanwirul Qulub. Fa ammal wujudu, anapun dhinèng wujud, fa huwa maka dhinèng wujud, subutus syai'i panèka teptebbhâ sèttong-sèttong, wa tahaqququhu bân nyatana sèttong-sèttong, bihaitsu yasihhu, kalabân sakèrana sah, ayyura ponapa ètangalè ponapa syai'. Wal wujudu bân dhinèng wujud wajibun panèka wajib lahu èkaagungan Allah Ta'ala, li dzatihi karana dzat Allah Ta'ala, azalan è zaman azal, wa abadan bân saterrossa. Masa Allah Ta'ala pas tadâ' sapanèka ghi? Anèka pon bâri' èbahas anapa wujud mayu sabâ' nomer tong. Walaupun sè èkabhuto neng è tauhid nèka sifat wahdaniyah kan, iyâ. Sifat wahdaniyah bâdâ neng è nomer ennem. Anapa ma' ghi' padâ ma' pas wujud sabâ' partama? Ètemmo jhâ' sèttong duwâ', mon ta' ètemmo bâdâ tadâ'ân ghâllu, kan iyâ. Sampon èhokomèn bâdâ, kemudian èpaèlang sèpat-sèpat sè mensubhatkan kalabân èpadâtengngè sèpat napa? Salbiyah. Nèka penting, penting nèka. Mangkèn nèka orèng kadhâng abahas, nèka nèng akidah ghâpanèka. Aduh, akidah-akidah ta' bhender nèka kadhâng. Haid matauhid kadhâng. Orèng-orèng ta' ngajhi nèka sè haid matauhid kadhâng, Pak. Haid matauhid. Ta' ètemmo karowan dâri kana nèka. Orèng jhâ' ta' ngajhi nèka haid matauhid. Kaosanan haid, maksodda haid matauhid ko, Pak? Tauhid sè sala ka sènggi. Pokok la enga' ka Pangèran, tèka ta' abhâjâng, orèng abhâjâng, orèng asolat, en-maènan bân pellèra. Nèka jhâ' nèka, ha? Lè-lè, oca'-oca' sè nganèka nèka. Nèka dipastikan orèng sè nèka ta' ngajhi, bhunten. Pas aghâjâ, pasanan. Aghâjâ orèng sè tao rè kanan. Padahal bân omah nèka. Wa min a'jabil asya' nèka. Wa min a'jabil asya' annaka la tadri. Nèka, bi annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Nèka, wa didduhu bân dinèng sabhâligghâ lalabân nèka al-adamu, panèka sèpat adam. Tadâ' yu nyata. Wa dalilu bân dinèng dalil. Ala wujubi wujudihi atas wajib bâdâna Allah Ta'ala. Wa istihalatil adam bân mohala. Tadâ' alaihi atas Allah. Aklan menurut akal. Wujudu hadhil makhluqat panèka bâdâna panèka makhluk. Ghi bâdâ bhârâng makhluk nèka salaèn Allah Ta'ala, sapa sè aghâbây ta' kèra bâdâ dhibi'? Ta' mungkin bhârâng tadâ' nèka mabâdâ bhârâng bâdâ. Ghi. Èpabâdâ bhârâng bâdâ, èpabâdâ dâri bhârâng tadâ'. Ta' mungkin adâ'. Ta' maso' akal ghâpanèka. Mangkana orèng nèka èberri' akal bân Allah Ta'ala, nèka sopajâ mèkkèr nèka, ya. Mangkana akal nèka sè mabhidhâ antarana makhluk sè anyama manossa ghâpanèka al-hayawanun natiq nèka, ya. Sè mabhidhâ dâri sè laèn. Mon ngadu sè laèn, sè laèn akal mennang kèbân sè laèn. Ngadu kakowadhân, oh, ta' kèra mennang ka ghâjâ. Ka sapè sampèyan kala kèyanan. Sapè nèka ta' kong sè ngangsor èpanangghâli pasaka, ya. Polana kala akal. Tako' ghâbây lè tongar dâri sampèyan. Iyâ. Ya, sakèng andi' akal, sapè nèka ketthè' sampèyan dâ' kanan ghi. Terros tongar cocowaghi ka èlongnga sampèyan dâri sapè dâ' kanan. Kan polana ta' andi' akal ghi. Nèka. Pon, polana ta' andi' nèka. Wa dzalika bân dhinèng ka'dhissa'. Anaka panèka sangghun sampèyan, idza nadharta panèka bilâ ngabâs sampèyan ila hadzal alami dâ' ka panèka alam. Taro maka nèngalè sampèyan hu dâ' ka hadza. Bilâ sampèyan nèngalè ka alam nèng, nèngalè sampèyan dâ' ka sè abâ-obâ. Min adamin, dâri tadâ', ila wujudin, ka bâdâ. Wa min wujudin, dâri bâdâ, ila adamin, dâ' ka tadâ'. Wa min harokatin, dâri aghuling, ila sukunin, dâ' ka neng-enneng. Wa min sukunin ila harokatin, bân dâri neng-enneng dâ' aghuling. Mutanawwi'an, halè acem-macem. Bi anwa'in mukhtalifatin, kalabân macem sè bhidhâ-bhidhâ. Wa durubin mutabayyinatin, bân cem-macem sè alalabânan. Fa ba'duhu abyad. Sabâgiyân alam nèka potè. Wa ba'duhu aswad. Dhinèng sabâgiyân panèka celleng. Wa ba'duhu ahmar. Dhinèng sabâgiyân panèka mèra. Ila ghairi dzalika, sampè' ka'issa'. Wa ba'duhu, bân dhinèng sabâgiyân alam nèka fi jihatin, panèka sèttong jihat, duna jihatin, bhunten jihat laèn. Wa ba'duhu, bân dhinèng sabâgiyân fi makanin, panèka sèttong tempat, duna makanin, bhunten kennengngan laèn. Wa ba'duhu, bân dhinèng sabâgiyân fi zamanin, panèka bâdâ neng sèttong zaman, duna zamanin, bhunten zaman laèn. Wa ba'duhu ala miqdarin, dhinèng sabâgiyân panèka attas okoran, duna miqdarin, bhunten okoran sè laèn. Wa ba'duhu ulyun, dhinèng sabâgiyân panèka bângsa sènggi. Wa ba'duhu, bân dhinèng sabâgiyân sufliyun, panèka bângsa mabâ. Wa ba'duhu dzulmaniyun, bân dhinèng sabâgiyân panèka bângsa petteng. Wa ba'duhu nuraniyun, sabâgiyân panèka napa? Bângsa tèro. Boleh macem-macem ghâpanèka. Wa ba'duhu latifun, sabâgiyân panèka alos, wa ba'duhu katsifun, dhinèng sabâgiyân panèka kandel. Ila ghairi dzalika, sampè' laènna ka'dhissa' dâri cem-macemma macem. Wa kullu dzalika mimma yadullu ala hadzal alam hadisun. Pon, bân dhinèng sadhâjâna ka'dhissa', mimma panèka sabâgiyân dâri bângsa yadullu sè noduwâghi, ponapa ma ala anna hadzal alam, attas songghuna panèka alam. Alam kènè bhârâng anyar salaèn Allah Ta'ala, nèka napa nyamana kabbhi alam. Tapè bilâ èjama', biyasana pasanan èghuna'aghi ka manossa bân jin tok. Èngghi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ghi. Biyasana bhâsana manossa as-saqalain bhâsana nèka. Pon. Nèka hadisun ay maujudun ba'da adamin, tegese bâdâ samarèna tadâ', tadâ' ghâllu, rèken ghâlluwân tadâ' ghâllu. Nèka. Bân nèka sèpat sè wajib sè partama, kawajibânna makhluk partama nèka ngaonèngè urusan Pangèran nèka, awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bis tiqani. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Nèka tahlil sakejjhâ'. Nèka suasana Agustus. Kita ikut rèkenan apa nyamana, sanajjân ta' pol-kompol ka kecamatan bân samacemma, tapi setidaknya kita membalas jasana para pahlawan. Kita ampon ajuwangngaghi ghâpanèka, maka ghânèka pon, tasakkuranna nèka jhâ' tasakkurin kalabân bhâreng maksiat. Samangkèn sambi ahaulin, haulna para pahlawan nèka jhâ' haulin kalabân bhâreng maksiat. Mon para pahlawan rèken haulna dhi bhâreng maksiat, orkes, lodruk bân samacemma lebbi bhâghus. Kaèna bân nyaèna bhâi, mon ènangghâ'aghi ghânèka rèken. Pon, ditahlilaghi, terwâgâ barokana, ghili dâ' kabâdâ'ân kaulâ sadhâjâ bân dâ' ka ana' poto. Dhibi' sèbâng, kalowarga dhibi' sèbâng, mandhâr sè nga'-ngènga'è, sè nahlilaghi ghâpanèka. Coba dhâddhi rakyat Indonesia sè jhâ' lakaran èarep bân para pahlawan, para pejuang itu, waktona ajuwangngaghi naghârâ panèka. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Afdalu dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salam. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi. Il azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antas tawwabur rahim. Innaka ta'lamu ma naqulu wa la na'lamu fi anfusina, nas'aluka min ayyi syarri wa yaqin musaddiqan hatta la masir. Awsil thawaba ma qara'na. La Sayyidina Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya wal awliya. Abaina, ummahatina, wa ajdadina, jaddina, wa masyayikhina, wa khususan ila syuhada alladzina yujahiduna li istiqlali hadhil baldah, baldatina Indonesia, ya Allah. Jazaan wafiran kamilan wa bil qubur wa askinhum ala faradisil jannah adna maqratihim, ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin.